Suratul Alaq. Sura ibár nam Alaq, zar maáni lowór tán. Sura ibát maze insánoré lowór tánottu foida goijjé dé hían zikir goijjé. Ibá 19 ayat ola uggúa sura, ar Kuranor maze foóila nazel óiye dé sura. Hétolla hámaha ibá Mokki sura ar Kuranor sura ókkolor sílsila nomboror maze 96. Sura ibát maze insánor kamaliyot, forá, leká, wohí adde elóm loi de yían zanai diyé. Ar híinoré dóri tákile e insánolla kamiyabi asé, héndilla eri dile tonozzuli asé dé hían sura ibár maze toskara goijjé. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Foró tuáñr Robor nam loi, zibáye foida goijjé. خلق الإنسان من علق. Insánoré foida goijjé lowór tánottu. اقرأ وربك الأكرم. Foró ar tuáñr Rob bor meherban. الذي علم بالقلم. Ze holom di cíkaiyé. علم الإنسان ما لم يعلم. Híbaye insánoré cíkaiyé, ziyán híte nozanito. كلا إن الإنسان ليطغى. Mogor háñsa háñsa insán hódor baáre za, yáni banoiyar hotár bútore notáke. أن رآه استغنى. Ki nizoré nize bemuhútac deikké, yáni nizoré ekka fárot mikká dekíle címar baáre za cúru goré. إن إلى ربك الرجعى. Becók tuáñr Robor uzuye fírani, yáni gaa goñçai gorí ze zeddúr zaibo zouk, ahér kar Allar hañsé bodola faibolla za foribó. أرأيت الذي ينهى. Tuñí deikkó né uitaré ze ruké. عبدا إذا صلى. Ekzon bondaré zehón nomás foré, yáni Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nomás foribar cómot Abu Jahele rukíto de híanor zikir goijjé. أرأيت إن كان على الهدى. Soóto, híte zodi hédayotor uore óito. أو أمر بالتقوى. Yáto forhézgarir hókum gorító, yáni keén bála óito. أرأيت إن كذب وتولى. Soóto, zodi híte misá dhake ar fíri zagói, yáni Abu Jahele foigambor sallallahu alaihi wasallamore inkar goríle ar hókottú muk fírai felaile, tói har gunári óiye. ألم يعلم بأن الله يرى. Híte nozané néki Allaye dekédde? كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. Héen no, zodi híte notámile, becók aññí hítare kual loi señsaiyúm. ناصية كاذبة خاطئة. Ze kual misá hosúrbon. فليدع ناديه. Tói híte hítar dhaáire dhahouk. سندع الزبانية. Aññí faára ókkolóre dhahaiyúm, yáni zuzukor sokidar fíricta ókkolóre, dhaái zibár nam Zabaniya. كلا لا تطعه واسجد واقترب. Hóboddar, hítare nomainno, ar sójda goró, ar hañsé ó, yáni Allar naforman ókkolór muúntu matá nozúfaiyó, bólke Allar muúntu zúfo ar Alla loi dháke óizo.